Yep, friends. Today I show you that of my herbs in my garden. And what you see here is a cancerbos of kankerbosje. Soos die mense sê, hulle is 'n kankerbos. En hy's baie goed. En dan kry jy nou die ander wat nou vir hulle weet is nou wyn Vanadaga. Ek weet nie wat die Engelse naam is nie, maar is Vanadaga. En jy kan dit drink vir kopseer en vir kanker, sê vir suiker en hoë bloed. Eerst you know, kan je ook drinken, zeker hoogblod. Want hier is je levende, je kan levende kan je gebruiken als je bijvoorbeeld nou slaap wil slapen, rustig slaap. Als je bij je goede stimulatie stimuleren, dan ook jou, kan je lekker om slapen, of nog kussen een beetje spijt. En dan je kan levende thee maken, je kan het drinken, dan ga je rustig uit en je slaapt. En dan, sorry, als ik nou verder ga. Daar sien julle nou, dat is nou rosemary. Rosemary can you put on your meat, when you are busy with meat, you can put it on there, or you can throw it in Vaseline and you can, it's good for you also. And that one here is kenna, we call it kennas, and that is also good for headaches and so on. Wanneer kopseer is of pyn het, bijvoorbeeld. As jy die kenneblaar oor trek, die pyn uit. Sorry. En as ek nou verder gaan, daar kan jy nou sien, is nou, daar is nou Albin, ons kan sê bitter Albin. Hy is baie goed. Jy kan hem drink, maar niet te veel drink jy, want dan kom ek kan vir jou, ek het nou eendag gedink, dat jy my mag laat spyt. En dan is het nou daar iemand, ja, die spekboom, hy is baie goed. Elke dag krijg je zo'n paar blaartjes in het is bij en dit zo. En dan hoef je niet te worry met die bloeddruk en al die andere die lichaam met, hij wordt laag. Daar kan je zien is nou malva's. Alles hier maakt maasmelk van malva's, maar 40 blik iets anders. En dan is het nou, je kan die bladen vatten, je kan het niet in die neus oorsteek. En zo, en als je kan die bladen eet en je kan die plommen ook eten, het is baie gezond, blijkbaar, ik weet nog niet, ik heb dat geprobeerd. Dan kom je bij guavas, guava leaves. Guava leaves is very good for high blood. When your blood is high, you can cook it, you can throw warm water on it and you can cook it. And then it bring your blood, it lower your blood flow. Mensen kan guavabladeren maar gebruiken zo. Maar bij mensen maken we slow hospitaal toch gaan terug de guavabladeren. En dan is als aankomst als regelmaat weet je altijd zo niet. Dan krijg je je rozen. Je rozen pellets kan je gebruiken, kan je daarvan kan je infusion oil maken. Je kan rozen ingooien wanneer je regenweerders maken om aroma te geven wanneer rozen smaak kan je geven. Je kan ze zelf maken, kan je de rozen ingooien, verstaan, dus alles wat je kan maken met de rozen petals, zoals of de rozen bloem, waar je van praat. Ja, mijn keel is een beetje krapperig. Dan het ons nou kappertjes. I don't know what the name in English now for it, but okay. You can use it in salads. When you make food, you can use it for salad. And it got a taste, a burnt taste. So when you give a slime, maak gooi het in je slime, zet je op je brood. Misschien zo tussen een paar velletjes, brownie, French brownie of wat ze brownie ook al. Tussen een eten, dan eet je zo dat pieper smaakt. So is baie gezond, eet het baie. Dat is een baie goede eetding, of as ek sê, goeie plant om te eet. Dan gaan ons nou na mint toe. Mint kan jy maar nou gebruik vir jou minttee, wat jy kan drink voor jy gaat slaap aan met jou minttee. En jy kan nog vir ander goed gebruik. Sien, daar is baie ander dinge, jy kan net die op gaan study waarvoor die mint daar is. Want dit is interessant, waar jy alles kan doen met al die natuurlijke planten en so. Hij kan er niet, en ook in die slaaien gooien, in die puddings en zo, kan ook mensen doen. Nou zien we die gooseberry.
Bosjes maar appelief. Daai is die plant lyk en dan daaronder is die blommetjies. So geel blommetjies of swart spikkies binne. Hy's baie goed vir ook vir party mense sit hom op die koek, hulle decorate die koek with it. The cake. They decorate the cake with it. Okay, dan het ons nou die wynryk. Ek weet nie wat die wynryk se Engelse bewoording is nie. I don't know what the name description for English for, maar because we call it wynryk. I don't know if we smell like wine or whatever, but that is what people call it all the years, wynryk. And that is also for the stomach and the head and so on. You can drink it also to allow your breath and so on. Now come we by the stinging nettle. That is a heavy one. Stinging nettle, you can eat them, you can make curry, cook it up, or you can make stinging nettle tea or so, or you can make salve of that. And then is the other one, Joseph's coat. Joseph's coat is very good for sores on your other things. So jy kan gebruik vir sere, wat byvoorbeeld nie geswom word nie, kan jy Joseph's coat se blaadjies so opvrommel en dan sit jy dit daar op die seerplek maak het toe en dan sê jy sien dit gaan die druk wegvat. En dan die laaste ene wat ons kry is petersilie, parsley. Parsley you can throw it in the food and you can throw it in any other thing you are busy with. You can even drink it. So mense daar het julle alles vir die al die van die kry wat ek in die tuin het. Maar julle moet maar toch van julle hoor, subscribe en vra my nog weer 'n bietjie vrae en ek gaan julle weet. Lekker dag vir julle verder, né? God bless.